Tänases saates räägime lähemalt Samsungi uutest põnevatest toodetest. Meil on mõned juba siin laua peal olemas ja selleks olen külla palunud Samsungi tootekoolitaja Riho Kopso. Tere, Riho! Tervist! Tore, et sa tulla said. Sina oled kindlasti üks kõige õigemaid inimesi, kelle käest küsida mis iganes küsimusi Samsungi telefonide kohta. Ma loodan küll. Meil on laua peal terve hunnik erinevaid Samsungi tooteid. Uus Samsungi kell, J4 Plus, A7 ja võib-olla alustamegi, et võtame siit ühe ette, võtame näiteks selle A7 ja räägi võib-olla sellest natuke lähemalt. See on nüüd päris uus telefon, mis tuli äsja välja, eks? Jaa, et A7 on juba mõnda aega meil müügis olnud, aga ta on siis kõige uuemast Samsungi sügisest tooteliinist. Et olemas on teda sellist kuldset, on olemas musta, nagu siin on, ja on olemas ka sinist. Ja võib-olla ongi see, et A-seeria tegelikult on telefon, mis on küll soodne, aga ta näeb välja tegelikult nagu tippmudel. Ehk siis ta on kvaliteetsest materjalidest ja siukene ilus. No tegelikult seda näitab ka see, et tal on vist kolm kaamerat taga, eks? See on nüüd võib-olla üks sarnasus, mis paljudel tippmudelitel on. No tippmudelitel tegelikult siiamaani meil on maksimaalselt kaks olnud. Et nüüd ongi see, et esimesena on jõudnud just A-seeriale see uuendus, et on rohkem kaamereid. Ja iga kaamera tegelikult täidab oma funktsiooni. Et siin ongi uuendusena see, et on olemas lainurk kaamera. Kui me siit stuudiost praegu pilti teeksime, jääks praktiliselt terve tuba peale. Et 77 graadi asevel 120 graadi. Et üksed panoraamvõtted ja linnavõtted kindlasti on nagu selle telefoni üks võtmesõna. Ehk siis kõik oluline, mis sa tahad, et pildi peal jääb kindlasti peale. Ja näiteks kinnisvaramaakler teeb oma uuest müügiobjektist pilti, miks mitte. Miks ka mitte. Võib-olla sa räägid veel, mis on veel nüüd uuel A7 uut, et tal on kindlasti väga hea ekraan, väga suur ekraan, aga võib-olla midagi veel? Ekraanid on alati meil head olnud. Lisaks uuendusena, mida ei ole varasemalt meil olnud, on see, et sõrmel lugeja on nüüd siis siin külje peal. Et on olnud ees, on olnud taga, aga külje peal on nagu esmakordne, et ükskõik, mis käega ma siit võtan, kas siis nimetis sõrme või pöidlaga saan kenasti siia näppu peale panna ja telefoni lahti teha. Ja näotuvastus on loomulikult ka olemas, et kellele siis sõrmeelg näiteks ei sobi. Et see on võib-olla selline üks erilistemast asjadest. Kui me räägime nüüd näiteks laadimisest või kui suur tal aku on või kas tal on näiteks juhtmevaba laadimine, et võib-olla nendest asjadest ka? Juhtmevaba laadimise jaoks peab vaatama rohkem tippmudeli poole, et A-seerial seda praegu paraku ei ole. 3300 aku, et selles mõttes temaga saab päeva hakkama ja täiesti tavalist mikro-USB laadijat kasutab. Mis ma võib-olla tooks veel esile on see, et me ei ole ära kaotanud ka seda kõrvakapi pesasid alt, mis siin kohe kõrval on, et kui me juba nendest erinevatest pesadest räägime. Eks siis tegelikult, kui sul on olemas väga head juhtmega kõrvaklappid, mida sa armastad, siis neid ei pea prügikasti. Ei pea ja tuleb siit välja ka Dolby Atmose ruumiline heli. See on nüüd hästi põnev asi, et võib-olla sa räägid sellest ka natuke lähemalt, et mida see täpsemalt tähendab, et ruumiline heli? See tähendab seda, et kui sa vaatad mingit seriaali või videot näiteks kuskilt täppist, siis kui seal on see nii-öelda ruumiline heli olemas, kui keegi näiteks selja tagant sul midagi ütleb, siis sa kuuledki, et see olekski just kui nagu selja tagant. Ja no tegelikult seda toetab ka see suur ekraan, et vabalt võid videoid ja filme kas või vaadata telefonist. Et Samsungi kõikidel uutel mudelitel on see ekraan teissuguse kuvasuhtega 18.5.9, mitte nagu tavaline 16.9, mis tähendab seda, et need seriaalid ja filmid, mis on laie ekraanidele mõeldud, on siin suuremalt näha, et seda musta joonte ala siin tegelikult tekib vähem. Värvid, et meil on olemas praegu, see on vist kuldne, eks? See on kuldne, jah. On kindlasti must, et mis värvid veel olemas on? Lisaks sellele kuldsele ja mustale on siis ka sinine olemas, et seda täna kasas pole, aga seda saab siis igaüks poodi kinni vaatama. Meil on olemas ka J4 Plus. Jah, meil on J4 Plus, mis on siis Samsungi kõige soodsamas seeriast, et üldiselt J-seeria on siis inimesele, kes tahab teha täiesti tavatoimetusi, vaadata bussiaegu, käia pangas, surfata natukene internetis, vahest meelelahutuseks mõne väiksema mängu mängida. Ja J-seeria on alati soodne, aga samas jällegi ta näeb välja ma ei ütleks, et ta näeb välja kehvem kui mõni teine mudel ja sa teed selle kõik oma vajalikud toimetused, tavatoimetused ära. Just, et tegelikult seda on hästi tore näha, et soodsama hinnaklassi telefoni ei pea ilmtingimata nägema välja soodsam, et ta on ikkagi klaasist ilusa ekraaniga, sa saad sellega kõik asjad tehtud. Ja noh, tõenäoliselt ideaalne kingitus koolilapsele või lihtsalt tõesti kellelegi, kes? Ükskõik kellele, et selles mõttes tegelikult on ka selle A-seeria ja selle J-seeria puhul nüüd üks hea asi, mis neil mõlemal mainib nii-öelda märkimist, et neile saab sisse panna kaks SIM-kaarti ja pluss mälukaardi veel.
et isegi kui siin soodsamatel telefonidel on mälu natuke vähem, 32 giga tegelikult üsna okei, siis kui sul jääb puudu, pane mälukaart juurde ja saad näiteks töönumbrid pluss veel eranumbri sisse panna, et paljudel tegelikult eestlastel see küsimus täna on, et miks ma pean kaks telefoni kaasa võtma, kui saan nagu ühega hakkama. Just, ja noh, tihti on näiteks see, et on kaks simkaardi võimalus, aga ühe simkaardi asemel saad valima, kas on mälukaart või simkaart, selle puhul saad kõik tegelikult. Selle puhul saad kõik panna samamoodi selle eelmise A-seeria puhul, mida me siis rääkisime. Lisaks telefonidele meil on nüüd ka kellad, et Samsung on päris palju erinevaid põlvkondasid kellasid ja aktiivsusmonitore teinud. Et ma saan aru, et see on nüüd siis Samsungi kõige uuem Samsung Galaxy Watch siis ühesõnaga, jah? Jah, siin on kaks kella, et Galaxy Watch, ehk siis Galaxy kell ongi ta nimi, et enam ei ole nii-öelda GRS3 või S2, aga ta on ikkagi selle järglane. Ja on siis lihtsalt suurem variant, ehk siis 46 mm ja väiksem variant, ehk siis 42 mm. Ja võibolla nende kellade eripära ongi see, et ta näeb välja nagu klassikaline kell. Ja sa saad neid rihmasid vahetada täiesti sellisteks, nagu sa ise tahad, lähed kella poodi ja ostad omale suvalise rihma näiteks. Et tavaliselt standardid 22 mm ja 20 mm siis. Ja mina olen siia juba pannud sellise pruuni rihma, et selline ta pakendist tulles ei ole. Pakendist tulles ta oli just see, mida sina siin proovisid, ehk siis sellise musta rihmaga tuleb tavaline silikoon. Aga ta ongi selline kõige tavalisem, et eesmärgiga siis anda inimesele võimalus valida endale sobiv rihm, isikupärane rihm. Sa rääksid, et kellasid on kahte suurust, aga millised värve nendele saadaval on? Jah, kui me räägime üldse suuremast kellast, siis see ongi selline õbedane musta kettaga. Kettaga saab siin menüüs siis liikuda, eks ole. Ja kui me räägime sellest väiksest variantist, siis üks on see sama must. Aga kuna tihti peale on meil küsitud, et miks te naiste kellasid ei tee, siis nüüd on ta olemas, et kuldne on ka olemas roosa rihmaga ja seda saab siis igaüks poodi vaatama minna ja pean ütlema, et siia maani on see menu olnud tohutu. Aga ma tean seda, et need kellad toetavad ka sellist asja nagu e-sim. Võibolla sa räägid sellest lähemalt, et mis on või miks üldse peaks seda kasutama. Ja. No, kui traditsiooniliselt nutikellaga on see lugu, et sul peab telefon üsna lähedal olema, et nii kaugele kui Bluetooth võtab või vähemalt sinuga ühes wifi võrgus selleks, et teavitused ja kõned ja asjad jõuaks siis kellast telefoni, siis e-sim on see, et Telia seda Eestis pakub. Ja siin kellasis on virtuaalne simkaart, mis tähendab seda, et sul on siin täiesti telefoni number ja sa saad selle kellaga telefonist täiesti eemal olles helistada, sa saad kõik oma telefonis tulevad teavitused kenasti siia kella peale ja sul on võimalus näiteks ilma telefonita ka ühendada siia kõrvaklapid ja kuulata muusikat, et Bluetooth kõrvaklapid lähevad täiesti kella külge. Ja Spotifyst näiteks tuleb sinu lemmikmuusika, kui lähed näiteks trenni tegema. Kuidas on veekindlusega? Sellised kellad võiksid ju teoreetiselt olla veekindlad ka, et kas see ka on? Mm-hmm. Jaa, selle aasta kelladel on selles mõttes varasemast see veekindlus veelgi suurem. Et kui varasemalt oli nii, et vihma kannates ja noh, tussial võisid ka käia, siis täna on tegelikult veekindlus 5 atmosfääri, mis tähendab seda, et sa võid temaga täiesti ujuma minna. Ja ujuda basseinis, ujuda meres, kus iganes, et kui sa ujud mingis muus vees kui magevees, siis soovitatakse kell lihtsalt pärast magevee all puhtaks pesta. Aga täiesti kannatab. Ja saad Speedo rakendusega näiteks sisse tõmmata ja lugeda, mitu basseini otsas oled ujunud, miks mitte. Võibolla veel akku kohta ka, et enamasti need akkud kuu aega ilmselt ei kesta, aga kui palju ma nüüd selle kellaga päeva läbi saaksin või mitu päeva? See sõltub nüüd, kui aktiivne kasutaja oled. Et kui oled selline tavainimene, kes võibolla iga päev ei lähe jooksma ja trenni tegema, siis GPS kogu aeg sisse lülitatud ei ole, saad hakkama sellega 4 päeva, lubame 80 tundi kuskil. Kui sa nüüd natukene rohkem teed trenni näiteks ja kasutad GPS jälgimist, et lähed jooksed ja pärast tahad näha, et kus sa siis täpselt jooksid ja kui kiiresti, eks ole, siis natukene vähemalt see loomulikult. Ja noh, säästuuri siimil üldse, et ainult kella vaadata ja ta ongi selline täiesti tavaline kell, kestab isegi 168 tundi, et noh, nädalakese saab hakkama. Aga keskmiselt 3,5-4 päeva on selline täiesti normaalne, suure kella puhul siis. Et väiksemal kellal on akku kuskil 40% väiksem, mis tähendab seda, et ta kestab vähem, aga saab ka 2,5-3 päeva musun hakkama selle päeva. Aga tegelikult ka see laadimine on ju väga lihtne, et tal ei ole vaja juhet kuskile sisse torga, et on olemas laadimisalus. Selline laadimisalus, tavaline telefoni laadija läheb siia külge, paned kella siia peale ja tõmbab magnetiga siia niimoodi kenasti külge. Ja lisaks on võimalik osta talle ka juhtmuba laadija, kuhu siis nagu telefonigi paned kella niimoodi peale lihtsalt. See on ka tegelikult turul olemas. Ja võibolla korraks hästi kiiresti tagasi minnes nende treeningut juurde, et ma tean, et seal on olemas ka selline funktsioon, et ta suudab tuvastada erinevaid treeninguid ja et saad jälgida, milliseid treeninguid siis trackideks. Jah, et tegelikult ongi, et ma võin endal ka siit ette keerata juba selle
treeningute osa. Mul on siin mõned lemmikud on peale pandud ja kokku võib neid olla siin 39 tükki ja vahest isegi tarkvara uuendustega võib neid juurde tulla. Et siin on alates jooksmisest, kõndimisest ja jalgrattasõidust, mis ta tegelikult tuvastab automaatselt, kuni siis erinevate ringtreeninguteni jõusaalis, et paned siin peale, et sa teed näiteks kükke või istesse tõuse ja ta hakkab neid siis lugema. Et on osad, mis ta siis automaatselt tuvastab ja osad, mille sa paned siit, et nüüd ma teen. Ja tihti peale on isegi see, et kui sa väga kiiresti oma autot näiteks koristad, siis ta ütleb, et tegu on dünaamilise treeninguga, sest sa ikkagi seal liigutad ennast ja see on nagu positiivne. Ja lisaks sellele, et kui sul on töö kontoris ja sa oled tund aega järjest ühe koha peal istunud, siis kell tuletab meelde, et sa võiksid ennast liigutada ja näitab siin peal ka mõned sellised sirutusharjutused, et mida sa võiksid teha selleks, et keha ikkagi nagu normaalselt toimiks. Ehk siis tuletab meelde, kui me liiga kauaks istume. Jah, just. Aga kuhu need andmed kõik nüüd kokku jooksevad, et kus ma hiljem saan oma treeningute infot vaadata või kui palju ma kõndinud olen, et kuhu see info kõik kokku jookseb? Samsungil on olemas Samsung Health rakendus, kuhu see kogu info siis koondatakse. Sealt siis saad näha täiesti seda nii-öelda trende ja igapäevaselt, et palju sa oled maganud, palju sa oled trenni teinud ja on võimalik sinna panna sisse ka oma toidukorrad ja kaalud ja muud asjad, et tegelikult sinu tervise näite, et kõik on nagu ühes kohas. Ja see on nii Samsungi telefonidel kui ka kõikidel teistel töötab, et kell on selles mõttes universaalne. Et võid tegelikult kasutada ka teiste telefonid? Jah, võid, et töötab. Ja loomulikult on kõik need tänased jutu all olnud seadmed Telia e-poes olemas. Kindlasti vaata lähemalt järgmine digitarge saada juba nädala pärast.